24 Haʻapai. Ko ia pē. Ko e pea foa ia. Short and sweet. Ko Niulala foki naʻe kau he kau hiva ko eni ʻAfo Koula. Ko ia ʻoku talitali fiefia koe Niulala he efiafi ni. Hoko ki ai ko ʻAneleisia Koloamatangi Vī. She's a highly requested judge for many competitions in Tonga. She follows in her late father's footsteps, Tangifetau Koloamatangi, who himself a well-known composer of music and dance. In particular, the ʻIkale Lakalaka ʻo Kolomotuʻa ʻOi Seuke Sangitau ʻIlo, which he is the punake and also Lesia has taken over the role. Mou pasipasi mai ʻAneleisia Koloamatangi Vī ʻi Kolomotuʻa. Ko e fakamaau fakaʻosi ko Indira Moala Stewart. Ko Indira, she is a journalist and presenter for RNZ's news and current affairs program First Up. And she comes from the Takapotola in Muʻa in Tuʻanuku, Vavaʻu. Mou pasipasi mai, ʻo fakaʻefe kau. Tau hoko atu ki he kōmiti ko eni ʻa e Aoniu. Mālō ʻaupito kau fakamaau. Ke u fēlai pē houʻeiki mo e kāinga ke fakapoto e taimi ko eni ko ē naʻa tau kamata. Ko e fakamālō ko eni kuo fakaafeʻi heni e kau fakafofonga ko eni mei he Aoniu Committee, ʻoku talitali fiefia ai ʻa Soi Moa Vehikite. Ko Soi Moa Vehikite, ko ʻene lele mai mei Toahola, Fāhefa mo Neiafu, Lolo Halaevalu, kae takai fala ki Maʻufanga mo Litoua. Kiwi, Miss Heilala. Hoko atu ki ai ko Lavinia Telisa Fīnau Faleʻofa. Lavinia Telisa Fīnau Faleʻofa, former Miss Apprentice 2015, 2016, ko ʻene lele mai mei Niuafoʻou, ʻEua, Maʻufanga, pea mo e Kolokakala mei Tatakamotonga, Maʻuhoa kia Siale, Haevala mo e ʻOtu Muʻomuʻa, Haʻapai. Hoko ki ai ko Ophelia Kilikiti Kava. Ko Ophelia, former Miss Apprentice 2017 ki he 2018, and the former Miss Heilala Tonga 2017, 2018. Ko ʻene lele mai mei he Kalikupau, Seki ʻo e Vaolongolongo, Tapululululu, Siale Haevala, pea mo e Taʻaki mo e Aka, Teʻeki Maʻuhoa. Ko e foʻi meʻa naʻe highlight mai heni ʻoku teʻeki ke maʻuhoa. Te u toe ʻai ke māmālie atu. Teʻeki, ʻio sai. Fakaʻosi pē. Ko ia. Sai. Naʻe toki ke hanga ʻo telefoni mai foʻi meʻa ko ē ʻanenai. Fakaʻosi pē ko Steven Toʻia, ko e tokotaha ko eni, ko e former ʻIkale Tahi Mate Maʻa Tonga, Silver Fern, Black Socks, White Socks. Faʻahinga sitokeni pē, kuo ne ʻosi aʻu ki he tafaʻaki ko ia. Mou pasipasi mai kōmiti. Pea ko e pataloni ʻa e kōmiti Aoniu, ʻoku ou talitali fiefia he efiafi ni, ʻIvana Vaea Maka, ko e pataloni ʻo e kōmiti kātoanga Aoniu, mei he Hala Tukutoa. Fuʻu ko Fanongo Talanoa, Hūfanga Lupe, ka ko e taha ʻo e ngaahi fā alama ʻo e Mapuʻa Vaea, ʻOi Seuke. Pea ʻoku maʻu hoa ki Ofu, Vavaʻu, Tongaleleka, Haʻapai. Mou pasipasi mai ʻa e kōmiti. Ko e faingamālie ko eni te u fakaafeʻi ai pē pataloni ke ne meʻa mai ʻo fakahoko atu e kiʻi lea talitali. Mālō. mo e fakaafe fakalāngilangi, ʻEiki Sālote Haim Hadashim Piarana Lainuanua Tukuʻaho. Tapu mo Faifekau Viliami Fīnau mo Haʻa Lotu. Fakatapu kia Potuihuo ʻi Meleka mo Haʻa Matāpule. Fakatapu mo kinautolu naʻa nau tokoni fakapaʻanga ʻi he kātoanga ni. Fakatapu mo e kōmiti aoniu, kae ʻumaʻā honau ngaahi kupu fekauʻaki. Fakatapu mo e fakaafe, kau fakaafe hono kotoa, pea pehē kiate kinautolu he ngaluʻea, ʻoku tau kātoa mai ki he malumalu ʻo e Mount Smart Stadium, kae ʻatā e faingamālie ko eni kiate au, ke fai ha fakahohaʻa fekauʻaki mo e kātoanga ni. ʻOku ou tuku ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa, ʻo ne fakaʻinasi ʻa kitautolu ha efiafi peheni, ʻo tau aʻusia mai ai e kātoanga aoniu 2019. Kiate ia ʻa e lāngilangi ʻo e kātoanga ni. Taʻahine ʻEiki Sālote Lainuanua Tukuʻaho, ʻoku mau haka he langi kuo tau, ho meʻa heni ko ʻemau fakaafe fakalāngilangi. Ko hono paotoloaki ʻa e ngaahi kaveinga ʻoku moʻui ʻaki ʻi he kātoanga aoniu maʻa e kakai Tonga ʻi Aotearoa. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Ne tō homau koloa mei he Taʻahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻo ne fakahingoa e kātoanga ni ko e kātoanga aoniu. Ko hono ngaahi ʻuhinga eni. Ko e aoniu, ko e lea angamaheni ʻoku tau ngāueʻaki ki ai, ko e pule aoniu e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ko hotau ungaʻanga, maluʻanga, mei taimi ki ʻitāniti. Ne foaki ʻe Heʻene ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ki he pule aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni, ʻo maʻu ai ʻetau moto, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻI he malumalu ʻa e meʻaʻofa fungani e ʻOtua maʻa e tangata ko e moʻui, pea mo ʻetau makehe ko e Tonga kitautolu, ʻoku tau ngāueʻi hotau takitaha tufakanga, he ʻoku ʻi ai e ngāue mo e fatongia he nofoʻa kāinga ke tau fakakakato. Ko hono ua, ko e aoniu, ko e fakatoka ia ʻoku ne fakatahatahaʻi e ngaahi kahoki ʻato ʻo e fale Tonga. Kau ki ai mo e tuʻunga hoka, toʻu fufū, kahoki, hapai mo e taʻopate ʻo e fale Tonga, kimuʻa pea toki holisi pea mo fakamatapā. Fakaʻosi, ko ʻetau fakatahataha mai ʻi he aoniu, ko e kakai Tonga kitautolu. ʻOku tau polepole mo laukau ʻaki hotau Tonga, ʻi he lea fakatonga, mo ʻetau ʻulungaanga fakatonga. ʻOku tala eni hotau hisitōlia ʻi he teunga, hiva, pea mo e faiva fakatonga. Ko e taumuʻa foki e faiva mo e hiva fakatonga talu mei tuai, ko e fakahōifua ki loto tatau, ke feluteni e feohi pea ke tau e langi. Ko hono mālie ia. Ko e fakakaukau leva ʻo e kātoanga aoniu, ke ne fakatahatahaʻi mai kāinga Tonga ʻo Aotearoa, ke tau kātoangaʻi hotau Tonga ʻaki e faiva, hiva, mo e teunga fakatonga, ke tuʻuloa mo tolonga hotau ʻulungaanga fakatonga, neongo ʻetau nofo muli. ʻE mole atu e ngaahi koloa tukufakaholo fakatonga, ʻi heʻetau taʻetokanga ke puke mo tauhi e meʻa ʻoku mahuʻinga, pea liliu ki he lelei ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu. Ne makatuʻunga e fokotuʻutuʻu ni ʻi ha fakaʻamu ki ha fakatahaʻanga maʻa e kakai Tonga, ke tau pukepuke mo fakaʻaliʻali ai hotau tala tukufakaholo mo e talēniti, he tafaʻaki ʻo e faiva mo e mūsika. ʻOku angamaheni hotau kakai he ngāue fakataha, ko e fua fatongia mo e nofo ʻi he kolo pe ko e komiunitī, kuo pau ke tau ngāue fakataha. ʻOku pehē tofu pē hono langa e fale Tonga. Kuo pau ke tau ngāue fakataha mei he toulekeleka, mātuʻa, pea mo e fānau. Ko ʻetau fale Tonga eni, ʻa e kātoanga aoniu. Ko e kātoanga eni ke tau fakatahataha mai ai, ke tau mavava mo tomeʻe hotau Tonga, ʻaki ʻetau loto taha mo uouangataha, ko e kakai mo e fāmili kitautolu ʻe taha. Ko e taumuʻa ʻo e kātoanga aoniu 2019, ko e fakaʻapaʻapa. Kuo pau ke tau fua maʻu ʻa e ʻofa, kae lava ke tāvani ai e ngaahi kavei koula ʻa e Tonga ʻo fisi ki tuʻa. He ko e fakaʻapaʻapa foki, ko e taha ia e ngaahi kavei koula ʻa e Tonga. ʻOku hā e fakaʻapaʻapa ʻi heʻetau lea, teunga, ʻulungaanga, mo e anga ʻetau feohi, he ʻoku ne tala ai hotau Tonga. ʻOku mahuʻinga ke ʻilo ʻa e hako tupu ʻo Tonga ke nau tauhi e koloa mahuʻinga ko eni telia e kahaʻu. Mahalo pē naʻa mou fakatokangaʻi ne u poaki mai ʻi he fuofua polokalama ʻa e Aoniu, ko e folau fakatuʻupakē ki ʻInitia. Ko e folau ko eni, ko e folau taʻeʻamanekina, ka kuo ne hoko ko e ako lahi ki heʻeku moʻui, mei he ʻaho pē naʻa ku tūʻuta ai he fonua. Naʻa ne ʻofongi mai e ngaahi meʻa lahi, mei he talu ʻeku ʻi ai ʻo aʻu ki heʻeku foki mai. Ko e anga ʻenau moʻui mo e nofo honau fonua, neongo ʻenau maʻu ʻa e ngaahi taukei mo e meʻa fakaeonopooni, ʻoku tau monūʻia ʻoku tau kei malu pē ʻi he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. ʻI he masiva, fiekaia, mo e tukuhāusia hotau kakai, he ʻoku tau kei ʻi he malumalu pē ʻo ʻene ʻaloʻofa mo ʻene kelesi. ʻI he taimi nounou naʻa ku ʻi ai, ne u feohi ai mo ha niʻihi siʻi mei Tonga, ko e kumi moʻui. Nau fetautaulaki hake ki he fonua, ko e ngaahi faingataʻaʻia fakaesino kehekehe. Pea nau toe feohi pē ko e fepoupouaki, hala ha fāmili, pe ko ha tokoni ofi, ke hangē ko e ngaahi fonua angamaheni, ko ʻAositelēlia, ko ʻAmelika, pe ko eni. He ʻoku tokolahi ai hotau ngaahi fāmili mo hotau kakai, ke fai atu ki ai e siʻi fakatangi. Neongo e fasitānunu ʻa e faingataʻa mo e mamaʻo mei ʻapi, ka naʻa nau kei fakafetaʻi pē ʻoku nau kei maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. Ko ia ai ʻi hono fakakātoa, kapau te mou vakai hifo ki he polokalama, ʻoku ʻi ai e tauʻolunga ʻa e kōmiti ʻamui ange, ʻe fakahoko eni lolotonga e fakamāʻopoʻopo e kau fakamaau. Kuo loto taha ai e kōmiti ke mau poleʻi ʻa e taha e ngaahi taumuʻa ngāue, ko e tokoni atu ki he ngaahi polokalama ngāue ki tuʻa. Ko e ʻofa kotoa ʻe maʻu mei he tauʻolunga ni, ʻe foaki kotoa ia ki he Women and Children's Crisis Centre Tonga, pe ko e senitā ʻa e kakai fefine mo e longaʻi fānau ʻi Tonga ʻi he māhina ka tuʻu. Tauange ke tau maʻu ha kātoanga Aoniu 2019, ʻoku ne fakatupulaki ʻa e lotoʻi Tonga, ʻofa fonua, mo e mateakiʻi hotau Tonga. Leveleva e malanga kau tatau atu. Kāinga, mou toe pasipasi mai ʻa e pataloni ʻo e Aoniu Committee. Oh, much better, wasn't it? Tulou atu e Taʻahine Sālote, ko e faingamālie ko eni te u fakahoko atu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fale ni. Ladies and gentlemen, if you need to use the lavatories or the bathroom, they're located on the sides. We have bars here, so please make sure to drink as much as you can. If, in case of a fire, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa fakahoko fakatuʻutāmaki ʻanai ange, kātaki mou feinga pē ʻi he vave taha, tulou Taʻahine, run as fast as you can outside. Mou toʻo e koloa faka-Tonga, he ko e meʻa mahuʻinga ia, kapau ʻe fakavela ʻa e fale ni. Pea ko e ua ki ai, ko kimoutolu ko eni ʻoku mou maʻu tapaka, tonu ke tauteaʻi ʻaupito moutolu. Kapau mou fiemaʻu maʻu tapaka, pau ke mou lava atu ki he gate C. Ko e toe fakatokanga mai mei he kau pule ko eni ʻo e fale ni, ko kimoutolu ʻoku mou fiemaʻu ke mou lava atu ki tuʻa, ki he stadium, kātaki ʻoku tapu ke hū ki tuʻa ha taha. Kapau te ke hū ki ai, ʻe lokaʻi koe heni ʻo aʻu ki he tau ko ē ʻo e uike kahaʻu, ʻe mate maʻa Tonga, pea tau toki vakai ki ai pe ʻe fakaʻatā koe. All right. With our formalities out of the way, it's time for some performance. Ko e vakai atu kia moutolu mou fiemaʻu ke tau kiʻi hoko ki ha fasi ke tau kiʻi ueʻi ai hotau sino. Ko e ʻuluaki fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni, ʻoku talitali fiefia ai ʻa e matāpule ko eni ko Tapu ke fakaanga ki Vavaʻu Lahi, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Triller. Triller. Ko hono taʻu ʻe tolu eni, pea ko e mokopuna tangata lahi taha eni ʻo Sifa Pauʻuvale, pea mo Meleane Lolohea Pauʻuvale mei Felemea Haʻapai, Fonu mo e Moa, Vai ko Niutōua, pea mo e Lolo Halaevalu mei Tukulalo, pea mo Haʻakio. ʻOku ne manako ki he hiva mo e mūsika, pea ʻoku ne mahuʻingaʻia ʻaupito ʻi hono poupouʻi mo faitokonia ʻetau fānau ke nau ngāueʻaki honau ngaahi talēniti ke paotoloaki ai ʻetau lea faka-Tonga mo e tala fakafonua ke fakakoloaʻaki ʻa e fonua kuo tau hiki fonua mai ki ai. Ko ia ai houʻeiki mo e kāinga, mou pasipasiʻi mai ʻa Tapu ke fakaanga ki Vavaʻu Lahi, AKA Triller. Mālō. God is good. All the time. God is good. All the time. Yeah, faiva ko eni ʻoku ʻoatu ia ki he Taʻahine Pilinisesi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni he efiafi ni. Mālō. Swat, swat. Come on, y'all, let's get on your feet. Come on, y'all. Fakapoka, malu efiafi, ʻe au ongoʻi loto vaivai. ʻE puna hoku loto, ʻe au vae, ʻo kau kamanga, ʻa vaʻu pē. Fakapoka, malu efiafi, ʻe au ongoʻi loto vaivai. ʻE puna hoku loto, ʻe au vale, ʻo kau kamanga, ʻa vaʻu pē. ʻE ʻoi au ē, tekena lona ia fē, siʻi lupe, ko siʻeku pele. ʻE ʻikai, ʻi te ke ngalona, ʻe moʻui mo siʻi taulanga, ʻo ku ʻalofa, ʻo ku ʻohona, mo e ʻoto sitoa, fale kasapea, mo e mamaloa, ʻo au ni hei, ʻikai te u siʻi nonga, siʻi taulanga, ʻo ku ʻalofa, ʻo ku ʻohona, mo e ʻoto sitoa, ʻe fale kasapea, mo e mamaloa, ʻo au ni hei, ʻikai te u siʻi nonga. ʻE ʻoi au ē, tekena lona ia fē, siʻi lupe, ko siʻeku pele. ʻE ʻikai, ʻi te ke ngalona, ʻe moʻui mo e ʻaho. ʻE ʻoi au ē, tekena lona ia fē, siʻi lupe, ko siʻeku pele. ʻE ʻikai, ʻi te ke ngalona, ʻe moʻui mo e ʻaho. ʻE moʻui mo e ʻaho. Mou pasipasi mai ʻa Trilla. ʻE moʻui mo e ʻaho. ʻOi au ē kāinga. Ko e kiʻi faingamālie ko eni, ko e kole atu ki ha taha ke ne teuteu mai muʻa e fakamatala ko eni, te tau kamata ʻaki ʻa e ngaahi fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni ʻaki ʻa e tauʻolunga ʻa e taʻu siʻisiʻi, ko kinautolu ko eni e tauʻolunga juniors. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu houʻeiki mo e kāinga ke mou tala atu ki homou ngaahi maheni pe ko homou kaungāʻapi. ʻOku lolotonga hulu hangatonu atu, fakamafola atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni ki he kāinga kotoa ʻoku meʻa mai mei he vaha ope. Ko ia ʻoku ʻi heni ʻa Soane, ʻoku ʻi heni ʻa e tangata ko eni Tuʻi Tupou. ʻOku ou tui mahalo kuo ʻosi mai ʻū mītia Tonga ʻi heni he efiafi ni, ko ia. Pea ko e, ʻi he taimi ko eni ʻoku teuteu mai ai e kalapu fofoʻanga, te u kole atu ki he DJ ke tā mai ha fasi kae teuteu mai kiʻi fakamatala ko eni ʻa e kaunanga ʻuluaki, ʻa ia te ne fakahoko atu ʻa e ʻuluaki tauʻolunga ko Siale Taufa. Ko ia, kole ki he DJ ke tā mai ha fasi. Mālō ʻaupito. Mou pasipasi mai ʻa e kalapu fōfōʻanga ʻo Aotearoa. Tulou atu kāinga, ko e ʻuluaki fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni, ʻetau ʻulunga, ko e kiʻi fefine ko eni ko Siale Taufa, mou pasipasi mai. Taʻu 7, ʻo lolotonga ako tauʻolunga he kalasi Feʻunu Koula Academy. Mou toe pasipasi mai Siale Taufa. Kāinga, kole atu ke mou toe pasipasi mai ʻa e kiʻi fefine ko eni ko Siale Taufa, pea mo e tā meʻa fōfōʻanga ʻo Aotearoa. Mālō. Kāinga, mou pasipasi mai ʻa e kiʻi fefine ko eni ko Siale Taufa. Taʻu 7, ka ʻoku lolotonga ako tauʻolunga ʻi he kalasi Feʻunu Koula Academy. Ko ʻene lele mai mei ʻUiha Haʻapai, Haveluloto, Haʻano pea mo Fatae. Mou pasipasi mai pea mo e tā meʻa.